Kuidas sulle see süsteem sobib, et õpingud ja treeningud on ühendatud? See sobib üldiselt päris hästi. Et ma olen küll võtnud väga suurt koormust koolis, et see loomulikult on päris kurnav. Aga samas mulle meeldib see, et ma tegelen mitme erineva asjaga päeva jooksul, et ei teki sellist tüdimust ühest asjast. Et iga kord, kui taas saad õue suusatama, siis on jälle selline rõõmus nägu peas, et oh, ma sain nüüd õue ja et selline iga treen on ainult nauding. Lasketreeningud teen oma päi, et seal on lausa kaks tiiru tegelikult linna lähedal. Seal on kohalik klubi, kellega ma pühapäeviti käin koos treenis, kas ka treeneri ja ise ka sportlasena. Ja siis käin oma päi ka veel selles teises tiirus laskumas tihti. Ütlesid, et käid treenerina. Keda sa treenid seal? Väikseid lapsi kohalike. Et seal on üle 30 väikese tüdruku ja poisi, kes tahavad hirmsasti iga laskesuhtajateks saada. Kuidas sina nendega suhtled? Mis te teete? Mina olen enamasti binokli taga, ehk siis lasketreener seal neil. Kas võtad Indrekult ametipulga üle? Pigem mitte. Kuidas sa meie treenerid duoga rahul oled? Ma arvan, et nendega võib rahul olla, et ma olen üsna vähe küll nendega koos tegelikult treeninud, aga ikka näed, mis koondises seisukorrad on, et Ilka on toonud kindlasti uusi tuuli ja mulle meeldivad need põhimõtted, mille järgi tema treenib, et tuleb olla terve ja tuleb palju tööd teha selle nimel, et tuleksid head tulemused. Seda hooaega oled nüüd päris usinest tegelikult koondisega kaasa teinud ja sul on kooli poolt ka võimaldatud seda, et sa saad käia Euroopas rohkem ja sa oled ise väga palju pingutanud selleks. Kuidas sind ennast tundma paneb? Kas see pigem motiveerib sind või see pigem ei tahaks nii palju karussellis olla? Loomulikult ma tahaks. Ma tahaksin igat MK-d võistelda ja ma tahaksin ka kooli eest võistelda igal võistlusel. Kahjuks on mind ainult üks ja saan olla vaid ühes kohas korraga. Et see on väga suur au, et ma saan teha mõlemat asja, et ma siia maani saan olla koondises, kuigi ma olen kohal palju vähem kui teised. See on suur au, et mind nimetatakse koondisesse ja et mind usaldatakse. Et treenerid ju igapäevaselt ei näe, mida ma teinud olen ja mis seisus ma olen. Et neil peab olema usaldus minu vastu. Et nad teavad, et kui ma tulen, siis ma olen treeninud, olen valmis võistlema koondisest. Oled nüüd kaks aastat teemal olnud USA-s tegelenud õppimise treeningutega. Mis on senimaani olnud kõige väärtuslikum õppetund või kogemus, mis sa sealt saanud oled? On kindlasti teinud mind palju iseseisvamaks, et mul ei ole kogu aeg olemas võimalust minna kellegi juurde, palun lahenda see olukord ära, et ma pean ise selle olukorra ära lahendama, ise natukene jalgratast mõnikord leiutama ja see on kindlasti teinud mind küpsemaks sportlaseks. Kas sa tunned, et see eemal olek, ise ütlesid ka, et sul on otsustusvõimet võib-olla rohkem, sa oled iseseisvam. Kas see on andnud sulle seda, et sa julged võtta vastu otsuseid? Kindlasti. See on mulle andnud seda, et ma julgen võtta riske. Et mis iganes tuleb, ma tean, et ma saan hakkama. Ükskõik, mis kivid mu teele veerevad, et mingi lahendus on ikka. Võib-olla see ei ole täpselt selline lahendus, mida ma esialgu ette kujutasin, aga mingi lahendus on sellel ikka ja et midagi ikka tuleb välja. Kuidas sul on nüüd selle hooaja plaanid edasi? MM veel käib, sul on ees tänase seisuga individuaal ja naiste teade. Mis edasi? Peale naiste teadet sõidan tagasi Ameerikasse. Seal on kool, mõned kohalikud võistlused ja ka ülikoolide meistrivõistlused. Peale ülikoolide meistrivõistlusi on plaan tulla Oslosse viimasele MK-le. On teada, et inimesed seal mandril ja inimesed meie juures võivad olla tihti peale erinevad. Kuidas nad suhtuvad sinusse, kui väljas tulnud sportlasesse? Ameerikas on olümpiasportlane, see on väga, väga suur termin ja see on väga, väga auväärne staatus. Mulle ei meeldi seda üldse seal Ameerikas mainida, et ma tavaliselt, mul treening on igapäevase elu osa ja ikka tuleb kuidagi välja, et ma olen sportlane.
siis tavaliselt ma maininki, et ma olenki enda kooli suusataja. Ja selle peale juba natuke kergitakse kulma, et oi, see on nii suur asi, see on väga suur asi. Tavaliselt ma seda olümpiasportlase asja ei saa mainida. Üldiselt on niimoodi, et kui ma mainin, et ma olen suusataja ja ka laskesuusataja, siis küsitakse, et oi, kas sa plaanid olümpiale minna? Siis ma tavaliselt lihtsalt noogutan ja ütlen, et plaanin küll või et soovin küll. Mõnikord tuleb ka välja see, et kui nad hakkavad rohkem edasi küsima, siis et oi, see oleks ju väga äge ja nii. Siis ma ütlen, et no tegelikult ma juba käisin olümpial ja siis üldiselt, kuna me oleme juba mõnda aega rääkinud, siis nad on, oi, ma tean olümpiasportlast, kas ma pilti võin teha? Et see on üsna naljakas olukord ja ma üritan seda pigem vältida, et ma soovin, et mind nähakse kui inimest, mitte kui siis seda olümpiasportlast. Kas see selline tunnustus, kas see motiveerib sind? Kindlasti motiveerib, et sport on seal hästi suure positiivse kuvandiga, et peale igat võistlust, ükskõik, kuidas sul läheb või kuidas kellelgi läheb, siis treenerid või kaasvõistlejad või vanemad ütlevad, et good job. Ja see on alati, sest et sa läksid, sa tegid, sa pingutasid, et see on seal västi suur tunnustus ja see on seal selline kultuur, et kõike tunnustatakse ja nähakse ka neid pisiasju ja alati leitakse üles see positiivne. Kas võib öelda, et spordi tegemine on ikkagi ka eeskujuks olemine teistele? See õpetab ükskõik mis elu alal tegelikult, et sa annad endast 110% ja see on väga haruldane tegelikult, et koolis on ikka niimoodi, et saab kuidagi läbi, aga spordis niimoodi ei saa. Spordis isegi 100% ei ole tihti piisav. Mul on olnud päris mitu võistlust sellist, kus ma olen teinud hea soorituse, aga tol päeval mõne teguri tõttu, mis on minus sõltumatu, on jäänud see tulemus vormistamata. Et tihti ongi kõige raskem see, et eristada see tulemus sooritusest. See, et sa tegid kõik nii hästi, kui sa vähegi oled võimeline, et see on tihti palju väärtuslikum kui see koht ise. Et spordis, no loomulikult see lõppkoht on nii-öelda väga suure au sees ja see on oluline, aga sportlase peas, mina ei saa mõjutada, kui kiiresti teised sõidavad. Ma saan mõjutada seda, mida ma ise seal rajal ja tiirus teen, et ma üritanki keskenduda sellele. Aga poodiumi koht silme ees ikkagi terendab, on see soov on säilinud? Loomulikult, et milline sport on, seda ei sooviks, aga ma arvan, et tee selleni tulebki leida läbi selle, et anda endast parim ja leida see tee, kuidas anda. Võtta endast välja see kõige parem sooritus.